En abu duni, Jisu bangin duni. Lekin en duni re tainten hor ko Jisu ko kharaba. Abu to sabin hor ko kharab kabu kaji dei koa. Enriyo nen somaj re mindo bari kharab hor ko lagin total somaj kharabo. Ena menna kua hon ko lagin, chi kui hon ko lagin, special nen kaji kaji tane. Bani lekate bu ajumiya, ondo bu sumja. Na basing nen duniya re okona chalu ikana. Adi eken kua hon ko bi dinde hapanung ko jagari tane. Chi en hapanung, okon hapanung, en sepeda bisoy re adan teriyo bi neng adi ekene mente, en badiyo bi en dinde hapanung, en adi eken sepeda duler phasare phasen tana. Nilka chalu ekene nen duniya re. China men emai, chi aya sango juri, chi aya undi kui misi kui lekan ko, china men nika pe paiti tane. Ape to pe adana, en sepeda adi eken. Aya life re, chi aya duler phasare, ondo onse china pe phasen tana. Judi kape atkara ka aina mindo alga kaji hoba. Ape to pe atkare tana, aya adi ekene, aya mindo poribar mina, en badiyo bi, ape aya duler phasare, china men pe phasen tana. Ape china kape atkar jong tana. En sepen okoni ape asrai tana. Ae mendo ape lekan hapanung ke duler kite, asara kite, already adi kente era bai sika tai. Ape china ondo misa aya poribar re chi aelo adin te ape nam tana. Chi aya poribar rapude te ape nam tana. Are, kua hon koa to jana ka seno, ja seno ape seno, akoa china seno tana. Ako to rasa ge ko atkariya. Se ulu lika ape. Okoni ae en sepen okoni ape jagari tane. Ae okoni kiya kaye, chi aya re te kiya sika taye, era bai sika taye. Nen kaji chinten ae atkariya chi aya kua. Ondo okon dinde hapanung lo aya enka chal chalu ekene mente. Chi aye duleri tane. Emteng en era chilka atkariya, mane ape mindo ului pe, emteng aya life re chimin duku jue. Chi aya tare enka china banua, chi aya lagin, chi aya china komi taigene, Aya kuwa ondo mundo apan lo mika aya chokor chalu kene. Intai chilke jibone kete taine nuwa re, chilke ape kui hon ko ape ale te pure pe adana. Inteng en era chilke taine aya life. Ra ra te ta din katawa. Ape china pe ulu tana aya poribar ren ka, aya ren ka rai ka. Ape te pe adana, adan bad ya bi. Kui hon ko mente ka kuwa hon ko lagi din kaji te. Apiyo bi, andi ken bad bi dinda hapunung ko, phir bi jagar ko tana pe, ondo mundo jui, chi sango misi ko hisab te jagar ko pe. Please. Ondo mai teko, jodi ape lo nilka hobao, chi apiya poribar re okon apiya misi kui lo, chi jai re apiya poribar re jai lo nilka hobao, to ape chilke pe atkariya? Inteng ape terang rasa pe atkariya. Chi duler tole name tana, chi ayo dulare name tana, arang ondo mundo, arang ondo mundo jagari tene unding kui bare unding, chi rasa ape, chi chilke, mane ape rio kaji pe, ulu lika ape mise. Nilika alape paiti, aya juri hapunung ko, chi aya juri sepen ko. Mundo sepeda mundo jibon mena, aya mundo rasa mundo, mundo hapanuma, aya mundo jibon mena, aya mundo rasa mena. Mundo uwa duwe rapud kete chi mundo bu rai chikete abu rasa re jan mulyo bano en rasa re. Inamen abu jodi bu rasa tana, endo ondo mundo bu rasa chikete bu rasa na. Ondo aya poribar, chi ai bu rai chikete rasa tiya jan mulyo bano aya juri ko. Khas hapunung ko lagin mundo sairing kaji te. Kuwa kodo mai teko sita soman te kuwa giu gamang tako banu. Kuwa kodo mai teko sita soman te kuwa giu gamang tako banua. Ape do ijot mena mai teko, galti hora te alape sen. Bhuling kaji ke do map tain pe. Ne nilka somja jagar chi nama nama video nele lagin aya YouTube channel subscribe ta. Ando like, comment kete ain ta ko lure pe, chi bhul kaji kading, chi thik kaji kading. Juhar.